Specially tini phai manjak phainai joto matric pass tei 12 pass wngjak rokni bagwi, tamni hwnkhe tinini program specially norokno felicitation rwnani bagwi program, aboni bagwi phaidi chwng taisa bongni bagwi pal baksa yapha khorok laina lainai. Belai belai khe hambai. Taibo hambai mano program no organize khaiwi naithothok mwsamung, naithothok khwnathothok rwchapmung, tai chini culture, hukumu mukumu, omono twi chwng je phunukmani, bono twi ang belai belai khe proud feel khaio as a Tiprasa wngwi, as a Bubagrani warriors wngwi, tai bwskangni salo omo hai kheno komodin no chini culture no chwng taibo agok rwnani nangnai hai se. Tini ang norokni bwskango bisi somoi naglak, ani je kokno bathok khaino pairwnani bagwi ang chaitoknai, je hasingo sai thangnairok belai khe nangkukmani kok sai thangkha, tai je je kok borok samani thaisa bono sibijaknai kwrwi khlaiwi borokni kokno chwng bwkhao muitu narwgwi bwskangni salo chwng mai himnai. Tini chwng sanani muchungo hai se, jephuru chwng education khlaio, pora lekhao chwng himo, always no chwngno marks bai define khlaijago. Nwng bwswk marks mana, bwswk percentage mana, a percentage bai chwngno define khlaijago. But ang tini sanani muchungo, ani generation, chini young generations ni joto students rokno, marks doesn't define who you are. Marks kunu dino define khaya, norok sabo wngnai hai se. Because the great borok, Bill Gates hai borok tini marks o bo aswk great achievement manya. Phiya tini world ni one of the most richest man wngwi tongo hai se. Tini the great great borok, borok always no marks always bini sai bisi tlango haya. But borokni discipline, borokni hard work, borokni dedication, borokno new milestone, new journey, new success o tlango hai se. But tinini salo belai khe chini bagwi challenges tongo, young generation ni bagwi specially. Ekdike Tripura hai rajyo, sudhu matro North East ni simiya, India ni se tini one of the most drugs addicted wngjak state wngjak hai se. O drugs addicted wngjak state o tini young generations rok kwbangma temptations rokni bwskango phainai, belokjakmani phainai, kintu a belokjakmani a temptation no chwng overcome khaiwi bobiswtni bagwi, future ni bagwi, thinangni bagwi, chini parents ni bagwi chwng rise above mangnai. Are you ready? Norok ready da tong? Norokni future o success wngnani bagwi, new journey sinani bagwi. Are you ready? I can't hear. Are you ready? I can't hear. Are you ready? Yes. So always no, life o norok expect ta khaidi, always no success wngnai hinwi. Sometimes you will have to come, you will have to overcome to failure as well, I say. Life o failure wngnai. Karon the great, great borok rok always no success wngya. Failure ni bisingtwi no journey lang khaio, aboni pore borok success ni milestone no himo hai se. Failure no kebo kita kiri? Kita kiri? Kita kiri? Failure no kita kiri? Overcome khaja mano? Mano, mano? Yes, you have to overcome failure hai se. Because je time o nwng failure wngmani pore bo give up yawi nini bwkhano kwrak khaikha, there is no one in the world can stop your new journey hai se. Aboni bagwi always norok failure no overcome ma khainai. Tai tinini salo Tripura hai rajyo o sudhu matro chwng chini sak sakni hamkrai ni bagwi simi education khlaiwi success wngnani pore sudhu sak sakni nukhungno simi naiya karwi dophani bagwi, hani bagwi, sinimungni bagwi bo chwng khorang ma tisanai. Ha bubagra tini chini Tiprasano thansani hinwi sao. Ha bubagra tini siya rokno kha siri ri sao. Ha bubagra tini chini rights ni bagwi joto pal baksa khe fight khainani bagwi hinwi tongo. Ekta time o Tripura rajyo chini Tiprani kingdom 184 king bai chalokjagwi phainai. O kingdom ni bororok chini Tripura hai chini nijini own land o chwng microscopic minority swnwi sak sakni hao nijini sinimungni bagwi fight khaima tongo. Sak sakni chini hao no chwng nijini rights ni bagwi fight khaima tongo. Sak sakni hao no nijini amani kok Kokborokni bagwi chwng tini fight khaima tongo. Tini chwng jodi thansa khai bubagrano chwng logi riya khe next generation no mwthang tongnani bagwi chwng choba khaya khe the next generation si upcoming chini bororok belai khe suffer wngnai hai se. So chwng tini challenges mananai khao chwng bwskangni salo chwng joto pal baksa khe thansa khaiwi chwng mai rinai hai se. Tai ang tini school ni life o bo sanani muchung hai se. Baksa tini matric pass wngjak borok chwng nukha, 12 pass wngjak borok nukha. Norok tini mano, tini ang matric pass wngkha, tini ang 12 pass wngkha, ani khlai khlai je khlaijak tai paikha, tai bwskangni salo ani kunu uanajaknai kwrwi hinwi. My friend, my dear student, o chapter new beginning chapter si norokni bagwi. Je boi norokni life o tongo, a boi ni je page abo complete wngwi tabuk new chapter o norok sokphaikha nokni life hai se. Tai chwng better version of yourself chwng ma swnamnai, challenges manani hai se. And the beautiful moment chwng tini school life o enjoy khaikha, oborok salsa norok belai belai khe miss khlainai. Khatanai, tini hai salo norok hoito school ni life o thang hwnkhe bench o achugwi norok selejago, hoito teacher ni boring lecture norok khwnanani selejago. But I'll tell you one thing, one day norok joto obono miss khainai hai se. A bench o achukmani a muitu norok mannai, nokni bayap rok bai norok tiffin share khlaimani a muitu norok feel khainai, kaisa kaisa norok school o norok je share khailaimani aborokno salsa joto muitu manai hai se. Because je time no education khlaio, porio, abo hai beautiful moment tai chini life o tai kunu kwrwi hai se. This is the best moment. O best moment o every time no pal baksa khaiye without ego khaiye norok bwskangni salo ma agoknai. Tai bwskangni salo chini kwbangma khlai tai tongo hai se. Chini dophani bagwi norok hai borok, norok hai educated, tabukni upcoming students rok, next generation ni borok rok chini society o norokno nasingwi tongo hai se. Norok pal baksa khe bachawi salsa chini society no taibo agok rwnani bagwi chwng ma himnai hai se. 184 king bai chalogwi phaijak, ei Tiprasa rok rich culture hai se Japan ni pore we are the second largest chwng tongwi tongo hai se. Kintu tini chwng aswk khe demand wngkha, thansa kwrwini bagwi, awareness kwrwini bagwi, lack of education ni bagwi, which you all should fulfill that aspiration back again hai se. Ang tai bisi bara kok saliya, tinini sal, norokni sal, o salo chwng jotono tongthokmani bisingtwi, phiya ta pokdi, norokni je responsibility, norokno yapharjak tongmani, society ni bagwi kok tisana tongmani, nijini ma babuni bagwi kok tisana tongmani, bobishoto kaisa borok tini achaiwi jotoni proud feel khaimani bagwi norok always work ma khainai hai se. Tai bisi bara kok saliya, omse kok sawino, belai belai khe hambai, TISF long live, YTF long live, Tipra Motha TWF, tai chini Tiprasa dopha always long live, hambai.